Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an, 'allamahul insan, 'allamahu ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mari kita awali dengan memuji dan mensyukuri atas limpahan rahmah, atas segala karunia yang telah diberikan oleh Allah kepada kita sebagai hamba. Sekalipun kadang-kadang hamba lupa untuk meminta karunia kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah tidak pernah lupa memberi kepada hamba, diminta ataupun tidak diminta. Salawat dan salam kepada Nabi yang paling afdal, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat perjuangan yang telah dilakukan oleh beliau, sehingga Islam telah sampai ke tanah Aceh Darussalam. Dengan berkat perjuangan daripada para sahabat, seluruh syariat Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah pernah diterapkan di negeri Aceh Darussalam. Dan salawat dan salam pula kepada seluruh keluarga dan para sahabat yang ikut membantu menyebarkan Islam ke seluruh pelosok dunia, termasuk kepada negeri Tanjung Negeri Aceh Darussalam. Doa dan fahala, mari kita sama-sama kita hadiahkan kepada almarhum Abu Rohani kita yang telah pulang ke rahmatullah. Semoga Allah akan menempatkan beliau pada tempat yang diridai oleh Allah, pada tempat Jannatun Na'im. Semoga beliau dicurahkan selalu rahmat Allah kepada beliau sampai hari kiamat. Takriman wa ta'diman kepada pimpinan Dayah Putra Tu Muhammad bersama keluarga. Takriman wa ta'ziman kepada pimpinan Dayah Putri Tu Haidar. Dan takriman wa ta'ziman kepada Abia Rais Am yang masih setia bersama Tanyo untuk melanjutkan perjuangan-perjuangan Islam, untuk selalu membumikan Islam, untuk selalu menjayakan Islam di atas bumi negeri Aceh Darussalam. Yang ulun tuan hormati, takriman wa ta'ziman kepada orang Cik Tanyo, Abi di Banda Aceh,
kepada Abi Faisal Ujung Belang, kepada Bapa Wakil Camat Kecamatan Jempa, dan kepada seluruh tungku-tungku kecil yang telah hadir bak tempat tanyo dalam rangka menyaksikan hasil perlombaan yang telah diadakan beberapa hari yang lalu di tempat ini dengan hasil yang sangat memuaskan yang telah diumumkan oleh panitia penyelenggara. Semoga ini akan menjadi sesuatu yang sangat istimewa dan akan memicu semangat kita di masa yang akan datang. Istimewa takriman wa takdiman ulun tuan kepada tidro urung tuha yang menteng ti urat tu sajan tanyo, iaitu Pak Nek Ibrahim yang menteng setia sajan tanyo gepengen tanyo dari ubud lun ketika lun berada di sino goknyan lagi nyan higa tampi uronyo menteng lagi tot higa. Alhamdulillah, semoga beliau dicurahkan rahmat dan kesihatan oleh Allah sampai akhirnya ketika Allah nanti menjemput suatu saat beliau akan ditempatkan di surga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Para talabah dan tawalib yang masih setia di bawah panji Babus Salam Belang Beladi, yang masih berada di dalam doa Allahu Yarham Tunku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Shah, bila tanyo menteng berada di bawah panji beliau, doa beliau menteng tajan tanyo, bila tanyo kata tebit dari panji beliau, tidak lagi berada di bawah bendera BBS, kita telah keluar dari doa beliau. Doa beliau yang diucapkan semasa hidup beliau, doa itu akan sampai, akan berlaku sepanjang masa sampai kiamat. Kan doanya berlaku hanya ketika beliau masih hidup. Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diucapkan seribe perertuh tahun yang kalewat, hari ini doa itu masih berlaku untuk umatnya. Menancit para ulama yang merupakan ahli waris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pajan ka berdoa oleh tu kepada tanyo, set jamun ka tonton yang kau likut berdoa tapi untuk kita oleh Rasulullah, oleh Allah Yarham guru kita, maka doa itu masih berlaku, masih tercurahkan sekalipun beliau telah tiada menempati Jannatun Naim yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doanya mantang berlaku bagi tanyo sampai uronyo dengan syarat tanyo berada di bawah panji BBS, back tebit. Menyo kata tebit tidak lagi berlaku doa beliau. Siapa beliau? Sawai ladi Abu Tumin Belang Beladi yang selalu diagungkan oleh orang lain. Siapakah beliau? Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mengungkapkan, mautu alimon musibatun lam tujbar, meninggai sidrau urang alim musibah. Gecok pulang tu tanyo ba uro lasa musibah raya. Sebagaimana uronyo gecok pulang sidra ulama Allah, sidra waris Nabi,
Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab yang gecok pulang beliau hidih di Jakarta, kemudian dibawa pulang dengan pesawat sampai ke Bandar Aceh, menempuh jalan darat untuk ke Jenin. Salah satu daripada ulama besar Aceh telah diambil kembali pada hari ulang tahun Abu Tumin bilang tadi. Musibah. Mendengai Abu tu tanya, musibah la tujbar, yang tidak mungkin ditempelkan. Raya tak masalah mendengai sirah ulama. 2 tahun yang kau likut, 3 tahun yang kau likut, beliau berangkat. Nyan musibah paling raya umat manusia. Raya tak musibah. Itanyo ke nyan musibah. Meninggai anak kambing tabah, nyan bermusibah itanyo. Meninggai manuk tabah, nyan baru musibah. Meninggai sirah ulama biasa mentang itanyo. Kan sabah malah petakah bagi tanyo. Nabi bersabda, mautu alimin musibatul la tujbar, tidak mungkin ditempel. Sabah nyanban ium tu tanyo dalam pandangan Nabi dan dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah sulmatun la tusaddu, sabah lubang yang tidak mungkin disumbat. Meninggai ulama terciptalah sabah lubang. Mungkin lubangnya untuk tutup, tidak mungkin. Meribai orang jak beut, rata daya orang jak beut. Mungkin menutupi kekurangan seorang ulama yang telah wafat, diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak mungkin. Bahkan tidak mungkin, karena seorang ulama yang telah diambil oleh Allah tidak mungkin tergantikan dalam ilmunya, karena ilmunya telah dibawa pulang ke akhirat, ke dalam alam barzah. Walaupun ribuan urang cok ilmu bak seorang ulama, meribai-ribai ya truk urang dia cok ilmu bak tira ulama, han mungkin abeh gecok ilmu. Maka bakwate beliau kembali kepada Allah. Tu gutanyo yang kagum ba Allah, atau tusuk yang hari ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, telah membawa ilmu sajian. Geme ilmu lam alam barzah yang hana sempat gutanyo cok, atau yang hana sempat gebi ke gutanyo gupo ke dia sajian ke. Nyanban nilai ulama. Wahwa najmun tumisa, seorang ulama yang gecok pulang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bintang yang telah padam. Najmun tumisa, bintang yang kapadam kalut. Hana mungkin bintangnya untuk tapuhu kembali. Bintang telah diambil dan bintang telah padam gara-gara diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Dumna martabat seorang ulama seperti Abu Tumin danyo, seperti tusuk, dumna nilai kepada Allah bintang yang telah padam. Sini bintang yang kalanya nilai seorang ulama yang diambil kembali oleh Allah. Bagi mereka telah mendapatkan rahmat dan nikmat di alam barzah, tapi bagi kedanyo yang mentang tinggal dalam dunianyo, naudzubillahi min dzalik, kalen bintang. Tepat pada hari kita memperingati Abu Tumin tanyo gua kepada Allah Subhanahu wa taala, len tine te bintang yang cukup bercahaya.
Allah telah mengambil dan Allah telah menempatkan seseorang yang diinginkan oleh Allah. Allah tidak menginginkan yang lain kecuali Allah menginginkan kepada beliau, ambil kembali, kecok pulang ya Allah. Lanjutan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mautu qabilatit aisar min mauti alif. Meninggai urang tabah kabilah, tabah kampung, meninggai urang sabah kecamatan, mentang lebih mudah daripada meninggai sidra urang alim. Cita bandingkan, cita terbandingkan, urang tabah kampung meribai-ribai jiwa yang meninggal akibat boleh jadi seperti yang pernah terjadi di negara Aceh Darussalam, iaitu tsunami. Ratusan ribu meninggal urang, mentang lebih mudah terbandingkan dengan meninggal sidra urang malik. Nilai ni kalau walaupun banyak orang yang membenci seorang ulama, nilai kepada Allah, nilai bak Rasulullah, lebih mangat mati urang sabah kampung daripada mati sira ulama. Nyan nilai keberadaan beliau yang mungkin sementara orang tidak mengharapkan, menjadi kadang-kadang menjadi penghalang pelantak ji, menjadi penghalang jabatan ji, ngan ulamanya menjadi penghalang harta ji. Tapi nilai bak Allah subhanahu wa ta'ala, nilai ji gad mati urang tabah kampung, gad mati urang tabah kecamatan daripada mati sidra ulama. Nyan nilai Abu Tumin tanyo. Kiban nilai-nilai seorang ulama. Itanya hana mau tepi. Menyamate anak lemah tersabah, truk 3 minggu. Menyamate anak tu, tergede. Padahal anak tu penyakit. Padahal anak tukang mi malah petaka alam kampung. Agen sabai anak tu. Tapi meninggal sira ulama mengkena tetap yang merupakan rahmatan lil alamin, yang membawa perubahan, yang membawa keindahan dalam dunia. Hai temu tu mutingat tetan lagi seolah-olah dah kun karap itu biat lambabah tu, alhamdulillah karap menan. Ciri seorang munafik dalam hadis yang lain, malam yahzun bimautil alim, bahawa munafik Nabi geulang-ulang 3 kali bahawa munafik bila meninggal sidra urang alim han jite mu tu nyan munafik. Nyan ban ciri ji seorang munafik selalu mengharapkan akan meninggal ulama. Bah meninggal gede, wah bakiri gede, ngan gara-garanya mudun politik tanyo, ngan gara-garanya mudun jabatan tanyo. Munafik. Nyan ban nilai dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala, nyan ban nilai bak Rasulullah seorang ulama, dan ulama tersebut termasuklah salah satu daripada yang kita banggakan, Allah yarham Abu Tumin Blang Beladi. Nyan yang pertama. Yang kedua, sebagaimana oleh panitia buno yang kagak umumkan juara-juara dari setiap perlombaan yang dilakukan, diselenggarakan di tempat tanyonyo selama berhari-hari yang kau likut, dengan hasil yang telah kita ketahui, dan si atik mandum-mandum akan dihargai sekemampuan daripada panitia penyelenggara, akan diberi bingkisan. Ladum nak merempak, ladum mana?
Kun wakil bapa camat yang merempak bek berbangga, yang hendak merempak bek wah adik. Pakan ada masanya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam kitab Taklimul Muta'allib gekun saboh matan biqadri tata'anna tanalu ma tatamanna. Menulis di dalam kitab Taklimul Muta'allib, biqadri tata'anna tanalu ma tatamanna. Seukuran kegigihanmu, tanalu, kamu akan mencapai apa yang kamu cita-citakan. Nyo pedoman. Pakan niga merempa ilung hana. Biqadri ma tata'anna tanalu ma tatamanna. Seukuran usahamu, seukuran penatmu, seukuran hakmu akan kamu dapatkan, akan kamu raih. Pakan ni gak merempak juara rasa usaha tiga. Pakan ni tanya hana merempak sapu api dan usaha dengut peng bela jajan bek kurang. Pelantak bela. Atai kabeh peng kirim habau kampung peng kabeh. Bermangat makan bermangat juara bek merempak. Putra yang tak harapkan ilmu usaha. Innama ilmu bitta'allum. Dalam hadis yang lain, ilmu akan kita dapatkan dengan belajar proses. Proses belajar ilmu, na gurai, na murid, na usaha, na mapai, na mulang, itu disebut ta'allum, proses. Dalam ilmu nahu gekun hudus. Apa itu hudus? Proses masdar. Tanpa proses Allah tidak akan memberi. Tidak sanggupkah Allah memberi? Sanggup. Tapi Allah telah menggantungkan satu hasil kepada proses. Lungbi malim kata mita lundin cok. Lungbi juara kata mita cok. Pada saat orang tidak mencari, tidak meminta, tidak berusaha, tidak melakukan proses, tidak akan ditemukan hasil. Ta'allum hudus atau proses atau kejadian. Proses itu melibatkan isim fa'il, proses itu melibatkan isim maf'ul, proses itu melibatkan isim makan, proses itu melibatkan isim zaman. Masdar na beranggapat ba isim fa'il na masdar, ba isim maf'ul na makna masdar, ba isim fa'il na makna masdar. Yang namanya hudus beranggapat itamang ji hanya satu unsur. Dah unsur ba'ji hudus, kejadian proses. Kejadian tersebut ijak bak tempat tabuhna isim makan. Kejadian tersebut tabuhna ijak bak zaman, tabuhna isim zaman. Kejadian tersebut ijak bak si pelaku, tabuhna isim fa'il. Hudus ijak bak satu objek, gedanyakeun isim maf'ul. Hudus ijak bak perintah, fi'il amar. Hudus ijak bak larangan, tabuhna nahi. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu didapatkan melalui kerja usaha. Puha gebi ilmu li Allah ada hana tamita. Seperti Allah memberi ilmu kepada Nabi Adam alaihi salam tanpa proses melalui ilham. Geberi ilmu li Allah ke Nabi Adam dalam sekian detik beliau secara mengalahkan caranya malaikat, mengalahkan caranya iblis. Yang pada saat itu iblis
telah mengajarkan para malaikat selama 40,000 tahun. Tapi dalam sekejap Nabi Adam berhasil cara dan mengalahkan malaikat serta iblis. Tidak ada proses. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kejadian tersebut akan terulang sekali lagi sebagaimana yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Adam, sekali lagi akan terjadi nantinya dalam satu malam. Allah gepecareng Imam Mahdi. Untuk sabah saat ketika Imam Mahdi muncul, lahir Imam Mahdi. Tapi pada saat beliau sebagai Imam Mahdi yang akan memimpin perubahan dunia, dalam sekejap beliau lam ti malam beliau careng ilham daripada Allah. Itanya bet dapreh ke Imam Mahdi. Ilung long preh ilmi yang lagi gebi la Allah ke Imam Mahdi long preh kadang tak gebi ke kelung. Hanahi tanya Imam Mahdi bet dapreh. Menkenahi dan karena Imam Mahdi dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasan. Nama beliau lagi nama Nabi Muhammad, nan yah beliau lagi nan yah Nabi Muhammad. Disebutlah Imam Mahdi yang akan lahir pada akhir zaman. Beliau itu dicarengkan oleh Allah hanya dalam satu malam lewat ilham. Beliau sendiri tidak tahu nama beliau Imam Mahdi akan mendapat gelar sebagai Imam Mahdi, tetapi beliau adalah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, garis Hasan. Itanya bet dapre tabut di daya BBS Belang Beladi. Namulang hana pakot lupra ilham. Nyen moto ilham. Ilung hanalung bu hanalung mulang. Ilung hanalung mulang karena Allah mampu memberi tanpa belajar, proses belajar Allah mampu memberi. Tapi ingat, Allah Subhanahu wa taala telah menggantungkan pemberiannya, mensyaratkan pemberiannya kepada ta'alluq, proses. Makanya bek mimpi pakon nigop gelah 7 merumpak juara, gelah 6, gelah 5, gelah perut merumpak juara, juara umum bulan, juara umum bulan, pakon nilung hana merumpak. Jangankan juara umum, juara pribadi hana merumpak. Dan yang sangat menyedihkan, hana long dengar yaknya dalam pengumuman Kecamatan Dewantara Aceh Utara, hana long dengar. Yang Kecamatan Dewantara secara pribadi hana long dengar mutira wapi. Hana atau kabeh meninggal hidung. Hana lewur gang hinol. Malelung Kecamatan Dewantara Aceh Utara dong. Malelung tata dong. Teman untung juara umumnya tagah itu. Untung juara umum Aceh Utara bagian barat. Aceh Melaka kamu menyebut alhamdulillah. Tapi secara pribadi tidak ada kalimat Dewantara. Bak tahfidz Halpiah, bak tahfidz matan minhad, bak tahfidz surat kahfi, bak tahfidz juz 30. Tidak terdengar pribadi-pribadi yang beralamat Dewantara. Aleh kabeh meninggal di aleh hokai jadum. Ada tiarap di tempat atau kai poh le planta di helikot bak kanduri de dum. Aleh hoi ja kadang. Untung malai bak malamnya ditutupi oleh juara umum nyan atranyan tak tu nyan atranyan tak tu merempak. Tapi yang malai tetap cin hai hidup lihat nyan ubud nyan. Malai tetap malai. Nyan yang kedua yang ingin lum kena sampaikan bak malamnya, dang-dang tiada akan dibagi hadiah oleh panitia. Yang kelihai metulis di dalam kitab Taisirul Khalaq
Menulis di dalam kitab Taisirul Khalaq matanjih meno. Wa min adabihi ayya'taqida anna fadlahu akbar min fadli walidayhi lahu li'annahu yurabbi ruhahu. Nyen menulis dalam kitab Matan Taisir Akhlak, menyuna kitab Ci Tungku Buka nyo yang merupakan inti dari kitab, yang merupakan pedoman bagi kita nyo yang tengah buat inang dan agam, talabah dan tawalib. Putra wate urang cik tanyo kageba tanyo kena bak tempatnyo, bak wate urang cik tanyo kage serahkan kepada gure di daya babu salam. Syarat untuk mendapatkan ilmu, syarat untuk keberkatan ilmu yang paling utama, ayya'taqida anna fadlahu akbar. Kelebihan yang nabak gurai lebih raya daripada kelebihan yang nabak dua orang cik. Pakan li'annahu yurabbi ruhahu, karena gurai mendidik, mendesain jiwa tanyo untuk keselamatan dunia dan akhirat. Sedangkan orang cik, mereka mendidik dan menjaga jasad. Orang cik tanyo yang gepikir keselamatan jasad, dia gebibu sakit, gemer rumah sakit. Tugas daripada orang tua menjaga keselamatan badan. Tugas seorang guru menjaga keselamatan jiwa dunia dan akhirat. Agar kita selamat ketika sukrit maut bek gadah iman, peran gure. Agar tanyo tamang syurga setelah bangkit, agar tanyo mendapatkan nikmat di alam barzakh kelak, peran gure. Gure yang memberi modal kepada tanyo agar tanyo selamat iman, agar tanyo mendapat nikmat dalam alam barzah dan kiamat, agar tanyo tamang syurga. Perbuatan siapa itu? Gure. Sedangkan urang cik tanyo hanya memberi pelanda. Urang cik tanyo hanya memberi ubat bila tanyo sakit. Ada pun diberi pelentak, ada pun getanyo beri ubat, memang kajatah mati, tetap mati. Hana mungkin han mati, malah jino yang le pelentak yang mati. Jino tajak rumah sakit, tatanya bak setiap kamar yang na di rumah sakit, ni ceritanya drone sakitnya pekat darah mami gula nyan kalau baik. Tatanya bak kamar lain bahkan asam urat kalau lebih, darah tinggi kalau lebih. Orang umumnya rumah sakit bukan karena kekurangan gizi, justru karena kelebihan gizi yang disebut dengan sekarang penyakit modern. Maka tugas runcik tanyo memberi, menjaga tubuh tanyo bek sakit bek dia. Sedangkan guraya bertugas menjaga jiwa tanyo, iman tanyo selamat dunia dan akhirat. Maka karenanya kepada tawalib dan talabah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berita kepada mak, berita kepada ya mak ya menyolonkan ya juk kena bak BBS. Gurelon lebih raya derajat daripada draw anu. Sekali draw anu netenak gurelon sampai kiamat lon tidak akan malin. Sekali draw anu benci kepada gurelon sampai kapanpun lon tidak akan mendapat keberkahan ilmu agama yang diberikan oleh gure. Kaji berangkat.
Nyo pedoman yang paling raya. Ayat taqida, tulis dalam kitab Tafsirul Khalaq. Ayat taqida anna fadlahu akbar min fadli walidayhi li'annahu yurabbi ruhahu. Kiban nak merempak, nak berkat ilmu, nak rijang malim ilham dibantu oleh ilham Allah seiring dengan usaha. Kiban ngak rijang malik iktikad keyakinan dalam hati tanyo, gure tanyo lebih manyang derajat daripada orang ci. Gure tanyo lebih daripada orang ci. Dihormatkan orang gure lebih raya daripada terhormat orang ci. Nyan syarat untuk mendapatkan keberkahan dan malim. Supaya merempak malim dan supaya merempak berkat, nyan syarat yang paling raya. Menyonyan hana ba'le nebut. Semenjak malamnya dan seterusnya. Derajat gure lebih raya daripada derajat orang si. Nepegah bak mak bak ayah, hayah hai mak, bak ne tenak gure lun. Bak ne benci kepada gure lun. Bek nekun barang kapu kepada guru elu. Pakan han merempak ilmu atau han berkat ilmu. Nyan pedoman. Dari jamun sampai uranyo dan sampai kiamat. Nyan pedoman malim dan keberkahan ilmu. Tiga mentang orang cik gekun kepada guru. Puwa guru nyan. Puwa guru nyan. Kapungo? Nyan mudah-mudahan akan membalik pungo kepada anak dan kajik anak puo karena ilmu tidak akan tercurahkan kepada ji sampai kiamat. Pegah bak mak, pegah bak ayah, menyolonkan yakjuk kena UBBS, menyolonkan yang pertama kena UBBS. Gure lebih raya daripada drawan. Pegah bek nehina gure lun. Ben pegah tapu aku geralung bila memang ada yang tidak berkenan di hati, sabar. Nyan landasan untuk mencapai ilmu dan nyan landasan untuk malim. Menyonyan hana necak, hana pun duduk hidayah. Nyan pegang dan nyan diulang-ulang setiap saat kepada murid sebagai persyaratan untuk malim. Ayat taqida anna fadlahu akbar min fadli abawaihi li'annahu yurabbi ruhahu. Nyan pegah. Nyan bak kitab Taisir Khalaq bak pun mutuli syarat-syarat seorang muta'alim yang belajar. Bak pun nelok dan nyan ne pedoman tabi-tabi, ne ingat tabi-tabi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena mubekna salah malam nyawa tanyo lhaya atau put Rabiul Awal. Dalam artian tanyonyo kaitamong dalam bulan kelahiran nikmat terbesar yang dalam sebuah kitab ditulis dengan judul Ni'matul Kubra yang dimaksudkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak tunyo, bak belunyo, gure tanyo guo kepada Allah sekaligus bak belun Rabiul Awal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersiap-siap menyambut tanggal kelahiran beliau. Kita peringati Maulid dan nasabah peristiwa yang kejadian sebelum beliau dilahirkan. Menulis di dalam kitab Sirah Nabawiyah
50 hari sebelum lahir Nabi Muhammad, nasabah kejadian yang Allah abadikan dalam Quran, yang oleh orang lain tidak mengetahui kejadian tersebut karena mereka telah mengungsi ke pucuk-pucuk gunung dalam guha-guha, iaitu pada saat kedatangan Abrahah. 50 hurau. Itanyonyo kira-kira nak ke mesti 10 hurau tu kena menjelang tanggal kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 50 hurau tu nasabah kejadian peristiwa Abrahah menggerakkan pasukan. Dalam satu riwayat dia membawa pasukan sebesar 10.000 pasukan. Najib yang menyatakan 1.000 pasukan. Yang betul, yang sahih wallahu a'lam, yang pasti pasukan yang dibawa oleh Abrahah untuk melenyapkan Kaabah sangat besar, melebihi penduduk Mekah. Abrahah ijak dari Nanggro Yaman, berhari-hari menjelang kelahiran Nabi Muhammad, jime pasukan gajah, jime pasukan infanteri yang berjalan kaki, jime pasukan artileri yang pakai kenderaan, ime berjalan bacut ingin meratakan Kaabah dengan tanah, ingin membongkar Kaabah. Nyan tujuan Abrahah. Nyo kejadian sebelum lahir Nabi Muhammad, pah lagi kejadian bak malamnya, walaupun uroji agak hana sadu menyebab peristiwanya yang sebenarnya 50 urau menjelang kelahiran Nabi Muhammad. Sedangkan nyo tanyo bak malamnya katakanlah 10 atau si kurang uratu menjelang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat terbesar, nikmatul kubra, nikmat paling raya, iaitu kelahiran Nabi Muhammad. Ijak mengurau-urau Abrahah, jimi pasukan gajah, binatang yang terbesar bakwatanya, sebagai pasukan untuk meruntuhkan Kaabah. Terus bak sabah gampung yang bernama Gampung Murammas, Ipio Abrahah. Ipegat kemah pasukan berjaga-jaga. Gampungnya bernama Murammas, menjelang Mekah lebih kurang 15 kilometer tu ngan Kaabah, ngan Mekah. Ipio bak sabah gampung yang bernama Gampung Murammas. Hinan di pedang kemah, ipu dua kursi kebesaran Abrahah oleh pasukan, istirahat mereka dan untuk melihat kiri kanan, untuk memantau. Waktu tengah malam, bina pasukan Abrahah ditugaskan untuk menyelidiki kota Mekah. Apakah kota Mekah mempersiapkan diri mempertahankan Kaabah? Apakah ada persiapan menyambut pasukan Abrahah atau tidak? Berangkatlah pasukan. Ijak kalon putra kejadian di kota Mekah. Apakah nak persiapan? Ternyata tidak ada persiapan. Yang memimpin kota Mekah saat itu kakek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdul Muttalib. Beliau tidak mempersiapkan penghadangan kepada Abrahah. Pasukan yang kaijaklum ikepung kota Kaabah sambil menyelidiki apakah mereka bersiap dengan senjata di perbatasan-perbatasan, ternyata tidak ada. Be'ru goja pasukan Abrahah yang katruk bak binih kota Mekah, icok harta urang-urang Mekah. Unta jiba, kambing jiba, kibas jiba, ime kedih bak kemah Abrahah di Gampung Murammas. Wate benga gebedah urang kota Mekah. Gekalan unta mereka tidak ada satu pun
kabeh ipesaho oleh pasukan Abraha. Ime kedeh bak kemah di kampung Murammas. Sampai di kampung Murammas, mereka kadang-kadang menyembelih untuk memakan unta, menyembelih kambing untuk konsumsi pasukan. Gebedah Abdul Muttalib, unta agaknya musabah tanli. Jumlah unta Abdul Muttalib watenya 200 boh unta Abdul Muttalib hilang diambil oleh pasukan Abraha. Kaya kakek Nabi. Beliau punya unta 200 ekor. Sedangkan diat pembunuhan yang kata bet cuman 100 ekor. Abdul Muttalib mempunyai unta 200 ekor telah diambil oleh pasukan Abraha. Budak Abdul Muttalib bak bengahnya bersama putra beliau yang tertua, abang daripada Abdullah Al-Haris berangkat. Ipegah leurang unta tanyonyo bunon beklam natruk pasukan Abraha yang bermarkas di kampung Murammas. Mereka telah membawa unta-unta tanyo. Abdul Muttalib dengan putra tertua yang bernama Al-Haris berangkat mencari unta kembali. Gejak truk bak kemah Abraha dipersilahkan bertemu dengan Abraha. Watai Abraha melihat penampilan, melihat gaya daripada Abdul Muttalib, sangat berwibawa. Seorang kafir wajah kakek Nabi sangat berwibawa. Timbul rasa kagum, lalu dipersilahkan. Tanya Abraha, menulis dalam kitab Sirah Nabawiyah. Tanya Abraha, wahai Abraha, wahai Abdul Muttalib, pubut saudara, pubut negara, long orang Makkah, long pemimpin Makkah, long bernama Abdul Muttalib, kedatangan long kena mencari harta lun yang hilang. Heran Abraha, seorang pemimpin di Mekah yang ingin Kaabah dihancurkan, tapi tidak pernah dia bercerita tentang Kaabah. Nyawa luar biasa. Kaabah tempat yang suci, tempat ibadah orang-orang jahiliyah, dipuja-puja oleh orang jahiliyah. Nasabah wadai seluruh orang Arab datang ke Kaabah, beribadah di samping Kaabah sesuai dengan keyakinan masa jahiliyah mereka. Tapi pemimpin mereka yang bernama Abdul Muttalib, kakek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ingin melindungi Kaabah. Hirin Abraha. Sawale drone pemimpinnya pakan nejak kena balun urusan unta 200 ekor. Kan urusan Kaabah kon. Pakan kon Kaabahnya kena teralung, unta teralung jo pulang. Seorang kakek Rasulullah yang bernama Abdul Muttalib tidak mementingkan dengan Kaabah, tetapi mementingkan dengan untanya 200 ekor kaicok oleh pasukan Abraha. Hirin Abraha, nyo pemimpin. Kaabah tempat suci, Kaabah tempat dipuja-puja, Kaabah adalah tempat ibadah orang-orang jahiliyah seluruh negara Arab, tapi tidak ingin dilindungi. Hirin Abraha. Lalu oleh Abraha gadah rasa kagumnya kepada Abdul Muttalib, gadah, sehingga itren bak derajat yang paling rendah kun Abraha bak pasukan. Jok kedih unta sagamnyan pulang ngai awo kedih. Ijo pulang unta Abdul Muttalib 200 ekor. Gepuwa oleh Abdul Muttalib bersama dengan putra tertua beliau yang bernama Al-Haris. Geparuh unta dari kampung Murammas sampai Kaabah, sampai Mekah.
Gua ikut li Abraha. Nah yang melindungi Kaabah kamu ingin menghancurkan hana. Kamu hana melindungi. Menan sikret haba Abdul Muttalib. Gua Abdul Muttalib dengan putra tertuanya Ugampung dan geberi pengumuman kepada penduduk kampung di Mekah untuk mengungsi ke bukit-bukit. Penduduk kampung mengungsi ke guha-guha karena watetruk Abraha untuk ingin meratakan Kaabah. Tanya bek terimbas oleh pasukan Abraha. Maka diperintahkanlah mengungsi. Mandum-mandum penduduk Mekah termasuk Abdul Muttalib minah dari kota Mekah berangkat ke puncak-puncak gunung. Ada yang di dalam gua, ada yang di dalam lembah berlindung bak jalan yang kira-kira bila ijak pasukan Abraha itu akan terimbas dengan pasukan mereka. Maka gejak na yang mengungsi sejauh 10 kilometer, na yang mengungsi sejauh 5 kilometer. Mereka hanya bisa melihat dari jarak jauh apakah pasukan Abraha telah datang atau tidak. Yang terakhir mengungsi Abdul Muttalib. Beliau mengungsi yang terakhir kali. Gejak bak Kaabah Abdul Muttalib. Kun Abdul Muttalib, ya Allah, Kaabah ada drone. Drone nepo Kaabah. Drone yang rida dihancurkan atau tidak rida dihancurkan. Ilon haik lung pelindung, lon haik lung jaga Kaabahnya karena tidak punya kekuatan. Abraha dengan pasukan gajah, dengan ribuan pasukan tidak mungkin lung hadang karena lung hana kekuatan, hana usaha baklun. Setelah Abdul Muttalib berbicara di samping Kaabah, lalu beliau berangkat. Putra yang kagak pelaku lah Abdul Muttalib. Pakan han pelindung Kaabah dari serbuan Abraha laknatillah. Sekecil-kecil kekuatan danyo kenjit untuk tamu perang, untuk tak pelihara tempat Kaabah, tempat Nabi Ibrahim yang gepegat cukup trip kat tempat untuk ibadah. Kun Abdul Muttalib drone ya Allah pemilik Kaabah menyo memang jid bak drone dihancurkan panco menyo memang hanjut bak baklung hana kekuatan bak kamu penduduk Mekah tidak punya kekuatan. Secara hukum adat kamu tidak sanggup. Berangkatlah Abdul Muttalib dari jarak jauh. Ada beberapa potong awan di langit. Hitam lepah nana hitam. Tiba-tiba awan hitam tersebut turun ke tanah. Aneh cik. Pada gekalan li Abdul Muttalib dan penduduk Mekah lam guha dan bak pucak-pucak bukit. Pakan hitam di langit mereka seperti awan, sang-sang awan. Padahal itulah yang disebut tairan ababil, tairan cicim, ababil berkelompok. Ababil bukan nama cicim. Tairan cicim, ababil kelompok. Lagaya miri jipa sabah kelompok disebut ababil. Lagi burung camar jipa sabah kelompok disebut ababil. Ababil itu adalah kelompok bukan nama cicim. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dari jarak jauh mereka bisa melihat yang sebenarnya memang tidak nampak karena jauh. Tangsang awan kaitreun. Lalu awannya jitren bak tanah. Saat itulah burung tairan, burung
burungnya menjatuhkan senjata yang mereka bawa. Putra jimi senjata, bebe anak kacang kuning, lehene tabah-tabah ticim, bak aki dua krek dua anak dan bak babah sini. Lalu batai tersebut dijatuhkan atas kuda, atas unta, atas pasukan Abraha. Sang-sang jarak jauh, waktu mereka lihat lagi awan pada haikon. Andainya peristiwa tersebut tidak Allah abadikan di dalam Al-Quran menjelang kelahiran Nabi Muhammad 50 hari, sungguh tidak ada yang tahu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Puhana takalan putra yang telah Allah lakukan kepada pasukan gajah. Putra yang Allah telah lakukan kepada pasukan gajah. Tidak seorang pun melihat. Penduduk Mekah tidak melihat. Bahkan mengungsi. Lalu Allah abadikan cerita tersebut dalam sebuah surat dalam Al-Quran. Disitulah kita baru yakin bahawa memang benar-benar peristiwa tersebut terjadi. Cicip menulis dalam kitab tafsir, cicip nyan tidak ada jenis dalam dunia. Nyan cicip yang me bataya, yang bila dijatuhkan atas unta, atas kuda, atas gajah, meletus kuda, meletus gajah, lagi red bu. Nyan cicim tersebut menurut ahli mufassirin, cicim tersebut tidak berasal dari dunia ini. Kan jenis cicimnya tidak mungkin cicim lam dunianya yang sanggup membawa batai menyala. Pasti tutung, pasti akijih angah, pasti babah ji angah. Tidak mungkin ada spesies sistem tersebut di dalam dunianya. Pasti berasal dari neraka. Nyanban gedule dalam kitab tafsir. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang ingin kita sampaikan, yang kena long pegang sikap Abdul Muttalib. Kenapa Abdul Muttalib tidak menghadang pasukan Abraha menjelang kelahiran cucu beliau 50 hari menjelang? Pakan hanaga hadang pasukan Abraha. Putra masalah rasional, pakai akal. Penduduk Mekah ineng agam tidak seimbang dengan pasukan terlatih yang Abraha. Menyotalawan konyol, rasionalitas, pakai akal. Menyuhana talawan sekalipun yang dikuasai masih ada kesempatan membangun kembali atau mengambil kembali di suatu hari nanti. Rasionalitas cara yang gepakai akal. Menyo getanyo tanah lawan tabah pasukan terlatih dengan urang-urang biasa, tanyo mate maksud handro. Rasionalitas, akal. Makanya yang pakai. Jadi karenanya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berdasarkan yang maka Abdul Muttalib gekun bak binih Kaabah. Ya Allah, Kaabahnya ada drawana, menyodron rela dihancurkan terserah kepada draw, menyodron hana rela dihancurkan nyanpi terserah kepada drawana. Apa yang ingin dilakukan terserah. Ternyata Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan kepada Abraha menghancurkan simbol keislaman yang paling raya, yaitu Kaabah. Lalu Allah menghancurkan sendiri dengan melalui tayran, dengan melalui cicim yang datang secara bergerombol, sehingga Abraha lari terbirit-birit, tercirit-cirit pulang ke negerinya. Di tengah jalan dia itu wabah kiras, mati. Maka serpihan dari
serfihan dari batai yang iti le ticem. Andainya tepat keneng ba Abraha hinan wa bakira. Tapi keneng serpihan. Atra yang kam tulis, atra yang ka keneng gok, keneng bayang bakji. Maka ji sanggup melarikan diri, tapi di perjalanan dia wabakiras. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nyawa menjelang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ambil pelajaran kemungkaran yang lebih besar yang tidak sanggup kita lawan, baik talawan. Tak minta cara untuk talawan. Munyo talawan kemungkaran dalam denda gada, gedanya kahanale tu. Nyan pelajaran yang tecok dari yang cerita yang tulis dalam kitab Sirah Nabawiyah. Sebanding. Yang paling sebandingnya cerita Nabi Ibrahim dengan Namrud. Nabi Ibrahim alaihissalam sebagaimana yang kita ketahui dilemparkan di dalam kobaran api yang besar. Cicak ijak yub apui Nabi Ibrahim supaya membesar. Sehingga gekul Nabi dalam hadis sunat poh cicak. Pakan sunat poh gepegat ilat le Nabi fa innahu yanfukhu ala Ibrahim. Ji tukang yub apui Nabi Ibrahim sehingga raya. Nyan yang tulis dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu ada cerita. Apakah ceritanya betul atau hanya betul? Wallahu a'lam. Ikalan cicak jiup apui Nabi Ibrahim hingga membesar itu benar sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu jikalan le tulo ikun le tulo. Yang pertama ikun le tulo, hai cicak kapike kah ngan kayup apui kah raya. Ijawab le cicak teman nikah kateteskan air ngan babah kah lam apui Nabi Ibrahim len dua tengah himdawa cicak dengan tulu. I cicak jiup apui ngak raya ditulo ijak cok ia lam keruang laman dengan babah lalu diteteskan di dalam kobaran api Nabi Ibrahim untuk supaya agar padam. Dua-duanya saling berdebat. Ikah kateteskan ia dalam api apakah akan padam? Belum tentu. Apakah ngan jiup le cicak api akan membesar? Belum tentu. Dua-duanya tidak ada kepastian. Maka menurut Danyo buat Danyo secara iktikad tidak membekas. Buat Danyo tidak taksir, tidak memberi satu efek. Tapi buat Danyo yang menentukan fahala dan dosa. Watai cicak berpihak memadamkan api berdiri. Watai cicak berpihak meniup api sama dengan dia berpihak Namrud. Watai tulo jia cau ia lalu diteteskan dalam kobaran Nabi Ibrahim, berarti dia berada di pihak Nabi Ibrahim, di pihak kebenaran. Tanyo secara iktikad Ahlussunnah wal Jamaah diberi pahala bukan karena hasil, diberi pahala karena ikhtiar dan iktisab. Pakan gebi pahala pilihan Tanyo yang good dan lalu usaha Tanyo yang good, bukan diberi pahala karena hasil. Kan karena mati urang Tanyo gepi dosa oleh Allah.
karena mati tersebut urusan Allah Subhanahu wa taala. Usaha kita mematikan orang, disitulah dosa diberikan. Kan karena tanya tajak plai dalam apui kan. Tapi plai dalam apui usaha untuk memadamkan api yang terpadam itu urusan Allah. Yang play tanyo tago play tanyo gebi pahala li Allah Taala, karena kita berada di pihak Nabi Ibrahim alaihi salam. Maka karenanya kepada seluruh hadirin tawalib dan talabah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, atau para gure-gure yang di dalam wadah alumni Al-Albab, pandai-pandailah melihat kemana kita harus berpihak. Bahwa kita berpihak kepada kebenaran itu sudah pasti. Bahwa gedanya berpihakkan untuk satu kemenangan, tetapi gedanya dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala berpihak kepada sesuatu yang kebenaran. Menyukan berpihak kepada yang menang. Itanya belah betul, kan tanya belah yang salah. Tapi tanya belah betul walaupun dalu, karena betul tidak selamanya menang, karena kalah, karena yang buruk tidak selamanya kalah. Yang itanya belah betul walaupun dalu, bek tadang belah salah walaupun menang, karena tanyonyo berusaha untuk mencari yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga yang ulun tuan sampaikannya ala kadar bacut-bacut sepu lagi gule rampo na manfaat bagi ulun dan na manfaat bagi gedanyo Bandung. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم زدنا علما نافعا وفهما واسعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ومشايخنا خصوصا إلى روح شيخنا تنقو هجي محمد أمين بن محمود الشاه أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكتر وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حوضك الصفي المبرد وردنا يوم النشور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.